Ni manja awiri kuno ku BK ni amene ali asiwo anifu. Abwana ngati munasankha nokha puleya munasankha puleya. A president ndofuna ndilankhule ndithu momveka bwino muchimve mumtimamo. Ngati timu imakagula puleya kuti azichinya. A president ndigwene zanja munagula puleya omphamvu. Akugwira ntchito yosayang'anira kosayang'ana china chilichonse pena paliponse anthu ndithu ali osangalala. Muzimu munabwera chilala akuti kunabwera ana anangozungulira ndi anabwera Fred atukufuna mkazi wache. A president kunawononga nyumba ine iliyonse amadusa tinalwa chilala. A president udindo wanu mautenga mmavuto koma ambuye ndi wabwino tikukupemphererani. Mulungu azikudalisani akuonjezeni nzeru ntchito imene ikugwirika pakali pano ndrama ndithu za nifu pakali pano anthu akulandira mopanda kuyang'ana. 100 billion imene pano imene ayaperekedwe mwa anthu lero mwabwera kusapanga launch 350 billion imene ikuyembeza kuti wina aliyense impeza. Phase 2 nanga ikakhala 3 wina aliyense sayipeza. Ndai pa ma business liyandosangala kwambiri. Ndiri muntu tiri wosangala kwambiri. A president ife ma vendor ine ndayimilira pano. Ndayima panopo ndito Eastern region kuno konse kuno Central North ndikuyima ngati mtsogoleri amene ndikwayang'anira anthu onse amene akuyembekezera kuona kuti anthu amene amene asandituma kuti thokozeni kwa president pa ntchito imene ikugwira kuchokonefa. Utsogoleri wanu ndi wabwino. Anthu ena pakali panopo chifukwa chakulephera sitingayang'ane za munthu koma tione zintchito zanu. Mukufuna chinthu kumene anapita Fred kuja lero kumene kuja amene analemba please chonde tiyesesa president afikireso anthu amene wowo kunifuko alembeso anthu owonjezera kuti afike kwina kulikonse. Panopo tikapanga chonje anthu amenewo akhala anthu osangalala kwambiri madaliso akhala kwa inu. A president pakali panopo ine mawu anga nditi amenewo basi ndithu tikufaniriza bwino zonse Mulungu akudaliseni. Ya, Apereka ya, Bapak menang Apereka. Board members can now let's have the management.
Apapa tikufuna tipereke inuyo mupereke Ngongole kwa mmodzi wa makastomala athu amene akufuna kutenga 28 million 28,800,000 omwe ndi mayi ayimaba. So inzo kuti nifi kupereka Ngongole kwa onse azibambo achinyamata azimayi aulumali. Ngongole ndiziyi amene mupange mundibweretsera kesa yanu apa ichita click pamenepo ya mupanga mastepe atatu, Your Excellency. 1 kukwira kamodzi ya mubweraso apo pali authorization bro. Aha ndeva filika ya mubwera apa na click ndemuyika po nambala 370345 ayi 370 345. Yeah, it's already on. Yeah, it's already on. 345. Yeah. 345. 5. You want it, right? Yeah, then you authorize. Completed. You have successfully authorized batch number. The bank has completed the authorization process. Exactly. And the transaction will now be posted. So we'll have to wait to confirm she's getting the money. So you have successfully authorized. Wow. Okay, just keep waiting. But it's done, Your Excellency. And then what That's do you all. do to proceed? No, that's fine. That's the end. Thank you. That's it. For my good pick it up yourself. Yes, online. Yeah, you can check online. The money is there. The network is there. ya ndalama zimene zilizopitirira 28 million kwacha kwa mmodzi wa anthu amene amali pa mndandanda onena kuti alandire Ngongole imeneyi. Ife amene ndithu tikuonera amene akanema wa Times kapena tili pa Times 360 Malawi, amayi amene ndithu ali chapafupi kumenepo ndi amene watumiziridwa ndalama zimene Cheganiso limene yabwera message. Sinafika. Nikubwera hapa online. Kadi mafuna uone uone bwana. Yeah. Yeah, I have it now in my account. 28,800,000 Basha. Thank you. Thank you so much. You're 2,000. Thank you so much. Ngongole ya ndalama imene yonje zokwana 28,800,000 kwacha yafikadi akaunti ya mayi. Ndikupanga tiso kuti ndikubwereza mawu amene ndithu anafotokoza amene wanda Chief Executive Officer kunif amene wanda Humphrey Jackson kunena kuti ayi cholinga cha ndalama zimenezi ndikunena kuti titukule dziko lathu la Malawi komanso kuthandizira pakupereka ntchito kwa Malawi apo wapatsa chochita mukhoza kutsimikizira izi kuona kuti ndalama imeneyi ngakhale amene imaperekedwa ngati chitsanzo pano pamene Nzimayi amene amalandira ngati Ngongole
ndalama yonena kuti sipindulira mzimayi yekhayi komanso anthu osiyanasiyana amene akupezanso ntchito kudzera ku zochitika zimene anthu amene akumatenga ngongole zimene zikunifu akumagwiritsira. So phase number 2 president ndekuti mwambo umenewu president afika malo ano posachedwa pakafika kutsogoloku akhala pa malo akafika malo pawo timva nyimbo ya mtundu wathu ndipo likatero ndikusiyani m'manja mwa amene ayendese mwambo umenewu madzulo ano kuti atitsogolere mwapata kali pano posachedwa apa tikhala tikumva nyimbo ya mtundu wathu imene atipasire ndi Amalawi Police Brass Band amene ali konkuno pada kali pano president apita kutsogoloku apereka moni kwa akuluakulu osiyanasiyana amene afika malo ano atagwira ntchito zingapo zofunika kwambiri mboma lino la Balaka tsiku la lero kuyambira kummawa kuja afika uno chamma 8 koloko kummawa akhala akugwira ntchito imeneyi kufikira mpaka na pada kali pano pamene atsegulira ntchito imeneyi ya ndalama zimenezi za NIF kuti anthu ayambe kulandira gawo 2 ya ngongole zimenezi za NIF zimene boma la Malawi kudzera ku amene wa NIF nyimbo ya mtundu wathu.